Karai Kasang gaw kamsham ai kashu kasha ni hpe mungkan a ganbau magam bungli, pungkan a magam bungli galaw na matu, dai langai a matu sha anhte hpe lata da n re. Anhte na asak hkrun lam hpe hkawhkam hkinjawng amyu ngu ai shi a magam hta e ap nawng gun hpai na matu mung, Karai Kasang madung yaw shada ra sharawng ai lam rai nga ai. Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na chyeju hte ngwipyaw ai gaw nanhte hta e nga nga malit ga law. Lapat rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la na matu ga baw hku na gaw, hkawhkam hkinjawng ni ngu ai ga baw hta rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la ga. Dai ni Karai Kasang gaw kamsham ai kashu kasha ni anhte a asak hkrun lam hpe e, mungkan a magam bungli, ganbau magam bungli langai a matu sha anhte hpe e shaga da ai n re. Chyum laika hpe hti mayu ai. Petru a shagun dat ai laika 1 daw kaba 2 kaji 9 hta e, nanhte chyawm gaw nsin kata de nna, shi a mauhpa nhtoi de nanhte hpe shaga bang wa ai wa a dan hkung ai magam hpe shabrawng dat ya myit ga, lata la ai amyu, hkawhkam hkinjawng ni, chyoi pra ai amyu baw hte Karai Kasang lahku la a ai masha ni rai nga myit dai. Dai gaw, dai ni ndai mungga hta anhte yu shaloi, hpa baw mu lu ta nga she, nanhte chyawm gaw nsin kata de nna, mauhpa nhtoi de, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe Karai Kasang gaw Madu Yesu Hkristu a marang hta ningsin kata kaw rawng taw ai, hpa ngu hpa nan n chye ai, mara hpe mara ngu na n shadu re ai, ningsin prat kaw na anhte hpe nhtoi de woi wa sai re. Ngu mi gaw, nsin kaw na nhtoi de du wa ai ngu shaloi, anhte a prat asak hkrun lam mahkra galai shai wa ai ngu hpe tsun mayu ai. Dai gaw, dai re ai majaw, nang gaw tsun ai, nanhte hpe ningsin kaw na hta mauhpa, chyeju ninghtoi de anhte hpe shadu ai. Karai Kasang gaw dai ni anhte hpe e, dai ninghtoi de shadu ai, shaga bang wa ai. Rai sa, yang gaw ndai ninghtoi kata hta anhte hpa baw galaw na mata, magam hpe shabrawng dat ya myit ga. Dan hkung ai magam, anhte hpe Karai Kasang lata la ai gaw, anhte a pungkan magam bungli langai na matu sha n re, Karai Kasang a mauhpa hpung shingkang hpe shadan jahkung na matu re, shadan jahkung na matu re. Dai re majaw gaw, kamsham ai kashu kasha ni anhte langai hpe hpe Karai Kasang gaw hkawhkam hkinjawng amyu ni ngu nna masat ai re, lata la ai re. Kadai a marang hta ta ngu shaloi, Yesu Hkristu a marang hta anhte hpe hkawhkam hkinjawng amyu ni ngu nna tsun ai. Dai re majaw, hkawhkam hkinjawng amyu ngu shaloi gaw, hpa baw hpe tsun yu ta? Karai Kasang hte anhte a lapran hta hpa madin, hpa malai ma n ra sai. Karai Kasang hte anhte a lapran hta hpa ngu hpa nan n ra sai. Karai Kasang hpe anhte wang du wang nang tsun mai ai, shaga mai ai, nawku mai ai, daw jau mai ai, ndai hpe tsun ai, ndai hpe tsun ai. Dai ni kalang marang anhte na asak hkrun lam gaw dai hku n byin taw ai, dai hku n byin taw ai. Dai majaw, dan hkung ai magam hpe shabrawng dat ya myit ga, Karai Kasang kadaram mai kaja ai. Karai Kasang gaw kadaram dang di lu ai, ngu ai hpe, dai ni nang ngai nye a asak hkrun lam hta, dai mungga hte shadan jahkung na, dai mungga hte shabrawng na matu rai nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni. Dai rai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, Karai Kasang a mauhpa amu hpung shingkang hpe shadan jahkung ai ni, shachyam shabra ai ni, dai ni anhte tai ga ngu na mungga hte n-gun jaw mayu re. Dai re majaw gaw, anhte hpe Karai Kasang gaw hkawhkam hkinjawng amyu ngu na tsun ai. Hkawhkam hkinjawng amyu ngu ai shaloi, Karai Kasang hte anhte hte wang du wang lang matut hkai mai mat sai. Karai Kasang nga ai hte anhte wang du wang lang matut mahkai mai sai. Yang gaw, ndai mahkrun le du wa na matu, Yesu Hkristu gaw shi nan nan ap nawng ya ai. Dai zawn sha kamsham ai kashu kasha ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hpe mung, dai Madu a magam hta ap nawng daw jau na hpe Karai Kasang ra nga ai. Dai rai majaw gaw, anhte na asak hkrun lam hpe e, dai mungga hte mawn sum ni ga. Galoi mung dum nga, anhte gaw hkawhkam hkinjawng amyu re, gawng ba na matu n re, tinang a asak hkrun lam hpe, gara hku asak hkrung na ngu hpe, galoi mung dum shangun mayu ai majaw re. Dai majaw, hkinjawng gaw, hkinjawng ngu gaw, masha law law a matu gawng malai tai ya re. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw, nanhte gaw hkinjawng amyu re ngu shi, dai ni ndai mungkan ting a matu anhte gawng malai tai ya. Anhte Jinghpaw mungdaw a matu anhte gawng malai tai ra. Hpa baw gawng malai ta ngu shaloi, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai ngu ai gawng malai rai ra ai. Gawng malai rai ra. Dai rai majaw gaw, anhte na asak hkrun lam hta e, galoi mi rai rai, hpa mi rai rai, kaning re aten hta mi rai rai, galoi mung dum na matu gaw, ngai gaw hkawhkam hkinjawng amyu re. Hkawhkam hkinjawng amyu. Dai hpe anhte na asak hkrun lam, anhte a myit masin kraw lawang hta galoi mung dum ga. Dai majaw, hkawhkam hkinjawng amyu ngu nna tsun ai shaloi, arawng aya hpe grai sha mu na matu n re ai. Arawng aya hpe grai sha marin na matu n re. Hkawhkam hkinjawng amyu ngu shaloi, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, Karai Kasang a magam hpe grau na gun hpai na matu re. Dai rai majaw gaw, a kamsham ai kashu kasha yawng mahkra hte gaw, hkawhkam hkinjawng amyu re. Hkawhkam hkinjawng amyu ni a asak hkrun lam hta, hkinjawng ni gaw hpa baw galaw ai? Hkinjawng ni hpa baw galaw ai? Dai ni hkinjawng ni gaw Karai Kasang hpe nawku daw jaw ai lam hpe galaw na matu re. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hta, ya dai ni kaw na, kaning re aten hta mi rai rai, hpa mi rai yang rai, kaning re mabyin masa, kaning re aten ladaw kaw mi anhte du yang du nga u ga, tinang hkum tinang galoi mung dum na gaw, ngai hkinjawng amyu re, hkinjawng hkawhkam amyu re. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe, ndai mungga, ndai Karai Kasang a myit ra ai lam hta, anhte matut nna shangang shakang let gaw gap na matu re ngu nna, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, Karai Kasang lahku la ai ni, hkawhkam hkinjawng amyu ni anhte re. Dai majaw, anhte a bungli gaw, madung gaw, Karai Kasang a mai kaja ai lam, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai lam, mungga gaw anhte na madung re. Dai majaw, anhte langai hprai, galoi mung, hpa lam hta rai timung, Karai Kasang a myit ra hta asak hkrung nna, dai mungga hta tsap ai hkawhkam hkinjawng ni anhte tai ga, ngu nna, mungga hte n-gun jaw ai yawng a ntsa, Karai Kasang matut na shaman u ga.